Samson Teron ke Japon KSA Dipu District Committee atum pen pater piponsi chitini phai ECR ni Sarthe Kramsa LP School along Education Awareness Program kepadodam Bangso chirok togamai KSA Dipu District amaipu Janasing Bepensi mai chari ponsi alhui ke pachinya por laki Dipu District Committee chonbang Sonasing rongpi pensia por enponlo Bihek tihek au somara phan loke pacharli nangji aputhak chirok togamai ki bi ponalong aluhiaman pen KSA tripiamai phu Samson terong chetong dunsi osomar apia po phan koson si loke pacharli pen ke chenglok raki hormu kirim hai hui pen kachepa helo du nangji aputhak klardak pen bidisore pajer tekang Bangso chirok toke padopona mailong seranglong arongasar mensing bongrung buratiso radasai klembang bimol timung sedeng kramsa Sarthe Kramsa LP School along Headmaster Kangjang Hansi Assistant Teacher Bhomta Terangpi School SMC Amaipu Babu Singh Kramsa Penke Chenglok Loke Chale Osomar Anparta Ongdong Garzen Atum Chetong Dunsi Mesen Penmai Pichun Pon Karbia Khe Atum Pini Accounting and Asidam Bomb non Jasimet Petki Turmi Lepen Obe Arta Kang Duka Ariso Jangatu Langroy Langa Chinglu Pendanglo Cigarette ke mong Horki Jun Lapen Mimi Hinunos Kam ke claim La Puson Sami Pini ke Facebook along si La Dak se kachip klang nang ye hormuan tin tu kok La Puson step an se ke dutum ka doge thek long La si kun ki pukang tung la helo abang putin a parents atum apia potum sitame Pini amena mena oso maratum phan kachil lang char dun bang kya kenang sotlo la pen la tum phan la haya ka he no to warben pe dam de ji pulutang te isivet atwar ba gala helo la tum phan lo pacharli nang pokai kita mesen kitab pacharli long pen ala tum phan mesen knowledge mata gyan aso bang le parim long pulutang te kahino to war ke dam de ji phan isi atwar pusini lim matha tulolong eli het lo dang ni tum asia issue ke la lo ni tum school class 5 pen dak pen smart tang et pen ada school emi skulong dun po hoi pen drop out do po pen lai drop out smart pen ajo kichu kangri kang lai na thu sitame kidam son do odd so coaching tum parents ben kidam tang por samini tum chethan lo la pen rd dumuchoji se phu puthot lo charli song tum pen tum puthot jingki chethan thu si halang tum pen puthot bang dat bang si tum phan parents la pen guardians ado ko bitum pen isi awareness ke charli puthat education awareness la pen drugs abuse puthat la pen drop out la ka do we alam this tamin tum parents pen la pen suma tum pen tum chethan pon long News Report Karbing Long Live